Amtita khaidi sungkunino sukakna ni try ta khaidi tamni ke next mano kaijana nai tongkha te plus norwa suk amtita khaidi jen buni kacharo habui kaisa no kaisa relation no tongui kaisa borok phai subaina rok mohai planning rok ta khaidi sung ang bai ani chala onek happy kaham kunukeng tong tapse jonatei tei yapri poshena ni wanchuka next manos ni kale panda bolte olo saimanano Norok je tabuk display nugui tongmani bini mungkha Rumita debar mabono tei tabuk social media o Facebook YouTube rogo video upload post khlai tongmang se nugui tongju bo ongka kaisa Facebook ni content creator mane khe Facebook o tabuk se tiprasar kwbang mano kisa misa income khaimano hnei tabuk se tiprasar kwbang mano Facebook thanglai tongmani nugui no tongo haidiba hingke sini tiprasa baksa lukurok hingke tang oba ke comment haime khlaijak tang tini buku Rumita khe buibai comment haimemang swijagui buibai comment haimemang sajagui tongani nangkhana aboni bage o video no full naidi joto details tamu gothana sung joto kaham ke narongno sawi khnarinai o video ni bisingte lai thangnai salni kokno khe sai khnarono bo lai thangnai salo bini Facebook page o bo sakbai thangno kaisa short dress chumbai bini Facebook o post khlai Rikha aproni simin ke kabangma comment haimya khlai kya bui kabangma comment haimya silai kya aproni simi je comment haimya khlai jakmani tabukbo bini Facebook page o video phano photo phano post kalaganke comment haimya swijak mani tabubo thagya aboni bage kaisa kongno sanamu chungo Facebook o samung khlai khanke kisa wanchogi babi wei photo rok video rok post khlai di viral khlaijak phuruke buibai haimya sajak phuruke nijina tongui ma yangai reply riphayo eba khe jolijagui video sanambai ribo tesa obo hekeno Facebook o sawi video upload khlai tongmani chungnogo wanchogi babi wei video rok photo rok post khlai di bo dress no chomkhe ano boi chajak no bomti video no sanamkhe ano boi haimya chano mo heke bikhange ang haimya sajaknai wanchogi babi wei video rok photo rok post khlai khe black no chanai hinai singge o video ni bisingri saw ge abo hingke light thangnai sigani kok do buku Rumitani kok bo aproni simi comment haimya khlaijak mani manita tabuk second page ni bini kok hingke bo kaisa bini video bini logi song eba ke bini chela bai kaisa Agartala airport to kaisa borok short hake video na harei borok ni kaisa bukhani kok dahinai e borok ni kok no borok sai khnari kha a jaga o video o belaikhano comment haimya phaimna tui buku Rumita sawi khnari kha chini relationship o omai ke ta kebeng dita sakangna ta naidi sung buskang salo kaijak nangi tongkha wedding nani thangai tongo obo heke haimya sawi comment haimya rok khlai sakangna ta naidi hinai sai khnari kha bini khani kok no mane khe borok phainai salo kaisa kailemung jepri ketal khe thanchake senani thangai tongo nei mane khe bo problem nani Kirijakgwi video sanambai Rikha oblati bo belaikhano Kirijakgwi wana jagai bo video bini Facebook page o phai reply Rikha aboni bagino wanchogi babi wei photo rok video rok post khlai di tabung ni jora o social media ni jora eba ki AI ni jora kabang mano problem ngai mano kabang mano haimya ngai thangmano abo kono Saiman ya haideba live no thik khani khaya abo nijini yago se ning tongma se line pine kri hingke buibat sanai hinai no ta haideba nini tongma se kahamna nangnai ni video post khlaimani photo post khlaima se limit to tongna nangnai chomui photo bujak tonghange ba buiba comment haimya ba khaisina no kaham ba khaisina haideba chini ya siborong ya sele soman na tongba kaisa kolok kaisa bara eoba haina borok bo kaham tongnai haimya ba tongnai dunia bo abono nang sabo hamle man glak phia ba nijino hojama tongnai abo nijino mane khe janama tongnai nijini live no sanamnani abo nijini ya pose hingke joto content creator rok no joto Facebook thang tongnai rok no joto YouTube thang tongnai joto no limit naragui limit to video sanamlai di kaje buijo to details kaham ke nai okra chakra nai manatei sini baksa video rok okra chakra rok ni biskango phano nainani motoya asike limit par video sanamlayo post khlalayo kisa amdi rok no limit naragui video sanamlai di joto sini tipra salugo asuna hamna